Mtrume hamba الجماعة بركة. Eka ndrongo pvwadzima, ye ukana baraka. Iyo sisi kartsudjuwa. Haina mndru ngwandzo adjonese ukaye mstaarabu, ngwandzo enda pvweshe sahani enda kentsi mbali yale, wala enda yakentsi hula yale, wala enda yakentsi arila shizungu. Yo, badi yo tsi shizungu, yo aya Kur'ani. Pvanu aya yamba uka mndru ngudjo pvweshe sahani ende yale à côté pvaho pvweshe sahani, ila tsi shizungu, yo nde Kur'ani ne yahamba. Bofu, ila tsi Kur'ani. Eka shahula shitulwa pvanu ngudjo pvwa mne sahani ye hila bavuni, ila tsi shila, ila nde usilamu, nguna bari mwe Kur'ani. Ambe ndi, لا جناح عليكم أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. Kapvatsi problème, wala kapvatsi tabu, eka mli pvwadzima, au hena mndru apvuwe shahahe, ende hali pvwa pvanu pvwadzima. Sha mtrume hadja haeleza haka utafsiri ze aya, hamba ye ndjema, nde eka rili pvwadzima, yo nde yendza baraka. Eka uli mbali, ilo tsi dhambi, sha ye ndjema, rile pvwadzima, ukaye ukana baraka, ye mihono yahatru, wale wadisa, bali pvanu ngudjo pvweshe sahani nunga si pvwadzima. Tsi pvanu tsi mpaka ritsotsa ye maya pvahanu pvwadzima. Eka kutsandza utriyo muhono harimwa she isahani. Kapvatsi problème. Ine mndru natsorenge mne sahani wahahe, sha na kentsi pvwadzima. Utsende ukantsi hula, wala kantsi hula, ina ritso kantsi pvwadzima. Ishahula ngisho hula tabuni, rikentsi rizingize, badi yenge djukiri. Pvanu tsi mpaka utsotsa wo muhono pvala, pvahatru muhono pvala. Ngudjo urenge she sahani shaho upvuwe, wende kura nde hamba, au أشتاتا, ngudjo upvuwe shaho, ngodo hula, woye apvuwe shahe yale, woye arenge shahe mo, sha rikantsi pvwadzima. Ritsitsambaliane, wala ende ho shamburoni, wala hende ho salon, wala ngulo pani, apvo katsu rilatse mariziki. Apvo rilatse mariziki, rilatsa ze baraka zo dahoni, izo tsi ndjema, rukwalola mbali mbali. Sha, ngudjo upvuwe she sahani mwana sahani wawo, utsopvuwa ule, uyapvuwa asila, unwasbe, rapvwa moja, rikantsi ye roho ila, pvwa moja, ze baraka zidje, malaika warombeleze dua. Haizo, baso watoto watiti, ili ndjo hudjo harimwa ye temu, watoto watiti ngwawona ndrongo ndraru, ikao ze ndrongo ndraru izo, eka si wandru maduha zinga sinizo, ridjo ka mawali wa Mnyezi Mungu, ridjo ka rihundru ze radhi za Mungu. Sha maskini, o watoto watiti watsona akili, watso udjuwa ndrongo indrini, wao ndo walo nizo, warishinda. E ya raru, watoto watiti, wo handzo la pvwadzima. Au handzo ka pvwadzima, wale pvwadzima, udo parana, viens manger, wala balo, j'ai déjà mangé, viens manger, udo parana kene. Sisi wandru maduhazi, si karandza rile pvwadzima. Hata mndru mme na mndru mshe randzo malahoni, wo kwatsandza le pvwadzima. Mndru mshe nguhwambiyo, enda hale ba ngami na hazi. Pvake mndru mme hwambiya, enda hale ulale ba mi na mna hazi pvanu. Ndina mna wandru waliyo malahoni. Hata mndru mshe na mndru mme pvaho malahoni kwatsula pvwadzima. Ye mariziki yatrawa, ze baraka zitrawa. Wala mndru mme na mndru mshe, kwatsula pvwadzima. Pvala shahale ushara ngisho pvala, viens manger, kwatsutsa le pvwadzima. Haina mndru ngondo ali wakati wahe. Halafu wandru wambe mariziki yatrawa. Yadjo kaka trawa. Mariziki yadjo kaka, ko miyatsambaza miyalatsa. Haina mndru ngondo ali wakati wahe. Hotso subiri warenge 20 minutes. Na 30 minutes. Wakentsi wale, ye malaho ngwawono ndziro. Ye malaho ngwawono ndziro. Kapvatsi baraka o malahoni. C'est vrai, namna mnindji mwa rimweze commentaire neze j'aime. C'est vrai, c'est pas vrai. Ye malaho ngawono ndziro. Haina mndru ngena, na pvala mndru ngo dahoni. Wala ngwangaliyo mpira, wala nge harimwa ordinateur, wala nge harimwa série, eni mndru ngudjo henda lo wakati andzao. Wabonga wadzadze wakusubutu wamba, wabonga wadzadze wakusubutu wamba, le manger c'est là-bas, c'est qui veut, il va le manger. Sha mndru mdzadze wa kamili. Le manger c'est là-bas au tableau, c'est qui veut, il va le manger. We mdzadze ulo na akili. Hau mndru mbaba wa kamili. Kutsambiye wandru kana mdjerundira lemba hindru. Ba mtrume hamba eka ndrongo walo pvwadzima yo shuka na baraka. Ye mariziki yo udja mendji. Kutsambiye wana ukana mrentsi ze hazi izo. Mrentsi ze ndrongo izo. Yenyi tsodjo mtsanganyiha 1 heure de temps na 2 heures de temps mwangaliye match ya Paris. Mkantsi nyontsi piya mwangaliye match ya Marseille. Nyi tsodjuwa mkantsi 2 heures de temps, mwishiliyano ka ye Paris ngwarao. Mdja mkantsi ho salon rawere mndru mme ro wana. Mwangaliya ye match ya Paris, ne match ya Marseille, ne match ya Lyon. Kamtsushinda mwadjitsanganya 20 minutes, mwakantsi mwalamba hindru. Unu zindrongo ndziro, kamtsushinda mwakantsi oda honi mwalamba hindru, pvwadzima. Eni mndru yado pvwa ye hila muhimu msa mzingiza pvala. Eni mndru yapvwemba pviya yado hula na pvwadzima mlo pvala, mwahundra ze baraka. Haizo, iyo numéro 3, ngamdjo unisamihi, c'est vrai ou c'est pas vrai, ngamdjo unidjibu. Numéro 4. Ili ndjo hwenda, ili ridjo hweza ritowe e Fatiha. Mnyezi Mungu naridjaaliye, ridola pvwadzima, isheleye, ye mariziki yado ka mendji malahoni, ritawe, ze ndrongo zinu ba ngazirisa ngazisikitisha. Iyo ndo numéro 4. Numéro 3. Numéro 3. إذا خافوا جرت عيونهم بالدموع. سبحان الله. إذا خافوا جرت دموعهم بالدموع. جرت أعينهم بالدموع. Ye numéro 4, ilono wana titi, wanatsa, Ça veut dire Ladif wanatsa. Walona ze ndrongoo izo, si watru wabole, wandru maduhazi karitsina izo, neka ngasina izo ridjo kama wali wa Mungu, Mungu adjo randza, eya nne, idha khafu, eka ngwao wahara na ndrongoo, wo tswandiso roha matsozi. Mais pourquoi tu pleures ? Eka hatsoriya mba ndrongoo, nge mhara utsi mreme, nge mhara tsi djo huwa, humbaziza ho shambroni. Humbaziza ho shambroni, nge mhara, ye tswandiso roha matsozi, ye tswandiso lila. Mna mwana mtiti, eka nge mhara na ndrongoo, quand il pleure de quelque chose, il pleure. Mna mwana mtiti, eka nge mhara na ndrongoo, ye tso lila. Ye tswandiso lila. Même humbahara. Même humbahara, eka nge mhara, mtsona pvwandiso lila. Et c'est quoi ? Pourquoi tu pleures ? Pvanu nge mhara na ndrongoo. Ngapvo ndrongoo yalo mhara nizo pvanu. Suwa nge mhara yatsiwe, suwa nge mhara nawe utsi mreme, suwa nge mhara na ndrongoo yazifanya, suwa, haina mba ndrongoo ya mtriya uhara ye tso lila. Même mwananya hamreme, handjiya uhara ye tso lila. Si wandru maduhazi karitsina ze ndrongoo izo. Je, si wandru ramba ngasi wahara no mndro wa jahannam. Na pvo si karilili, uka ngarilawo mndro. Ngasi wahara nele kaburi, si karilili. Ngasi wahara ne kiyama, sababu si karilili. Ngasi wahara ne swiratwi, sababu si karilili. Ngasi wahara nele kaburi, si karilili. Ngasi wahara ne balance ntsu ya kiyama, sababu si karilili. Ngasi wahara ne madhambi yahatru, sababu si karilili. Yaani, e madhambi ya, karitsina mba ndrongoo ri, ngarambao ngasi wahara, sha si karilili. Ngasi tranquille duniani pvanu. Ngarilalao tranquille. Kuna wana mndru akantsi ngulilo, ye urende. Ande kiyama. Jamais. Sababu wana titi mna ndrongoo mtiti yendje uhara ye tso lila. Wala utsina akili, wana titi watsona akili, mna ndrongoo mtiti amtriya faza ye tso lila. Sisi rilo na akili. Ramba ngasina faza, e kiyama, pvwa ntrongo kaburini wo, sababu katsulila. Ha jahannama ina ntrongo, sababu katsulila. Jamais. Kuna mwana ngulilo. Kuna wana mndru akantsi, hama mna mwana mtiti pvo yalo mhara yatsiwe, wambaziza ho shambroni hula yedje, yandiso lila. Jamais. La hawla wala quwwata illa billah. Jamais. Si, jamais. Uone mndru akantsi umuzise, pvanu ngolilo ndi. Apvale mndru mme hamrantsi. Ye pvanu ngolilo ndi, hadungwa wo hazini. Ye pvanu ngolilo ndi, mdzadze nge mwali. Ye pvanu ngolilo ndi, mndru mme ndrongoza naye. Ye pvanu ngolilo ndi, mndru mshe ndrongoza naye. Ye pvanu ngolilo ndi, e mapesa yanakana yo yatrawo. Ye pvanu ngolilo ndi, ye hazi mapapier yatrawo. Ade pvalizo, sha ukari pvanu ngolilo ndi, wana mwisho lo kaburini. Jamais. Ukapvala nge mhara nele kaburi, jamais. Kuna upariso wandru malahoni, na mna beze kwa limratsa bera. Na mna mbiye mndru mdingo mpariso malahoni hanyu, reka mndru mshe, reka mndru mme, reka mdjomba udingo kantsi, umwona kantsi ngulilo na mswiba, utsengele pvala umwisi bo mdje urende, yahwambiyo kapvana mtsoshela le kaburi. Jamais. Hau yakantsi pvale, pvanu urende. Apvana mtsoshela le pvala Mungu bangoni kiyama. Jamais. Iko muzisa pvanu ngolilo ndi, ye mndru mme ndrongoza naye. Ngulilo. Ye urende, atsidungwa hazi, ngulilo. Ye urende, e mapesa yakana uyatra, ngulilo. Ye urende, ndjaliwa, ngulilo. Ye urende, si tso lila ha ndrongo za batwali, sha zila muhimu si karilila. Ayizo owana titi warishindi. Haina ndrongo za watriya uhara ho rohoni, basi wotso djihundra waniso lila. Sisi rilo na akili ngarambao ngarirao mndro, ngarirao jahannama, ngarirao kaburi, ngarirao sirati, sababu apvo si karilili hizo. Si karilili, si ulila ha ndrongo za batwali. Ulala tsa mapesa lilo la dungo hazina lilo. Subhanallah alazim. Mwana mtiti, harishindi. Haina ndrongo yalo mhara nizo, etso ka udjumulila, iyo hatwari rashindwa no wana titi. Narendele. Ili ntimizi zila ndrongo ntsanu, ili ndjo undjia oharimwa zila ndrongo 10 zikao zo uhifadhwi mwanadamu, zimprotège, ikao hena mndru pvanu nguzilindo rizidjuwe, djana releza 10, 10, leo ngarindjiao eya 11, haina mndru ngulindo rirenge numéro 11, ne 12, ne 13, ikao zo uhifadhwi mwanadamu, neze place ndziro za duniani na akhera. Yo nde numéro 4, oharimwa ze ndrongo ntsanu, zavumbulwa ni Al-Imamu As-Suyuti, wo fundi mbole, fundi mhuu yambwa Imamu Suyuti yatungaziyo, hamba ndrongo ntsanu zilo no wana titi, eka ngasina izo si wandru maduhazi, ridjo ka ngasi mawali wa Mungu, Mungu hadjo karinika ze radhi zahe, sha maskini, ngasi wandru maduhazi, basi sho wana warishindi. Haya, numéro 5. Eya tsanu ndayi, إذا تخاصموا تسارعوا إلى الصلح. إذا تخاصموا تسارعوا إلى الصلح. Yo nde ya tsanu. Eya tsanu, eka ya wamana, Eka watoto watiti wa mana, wo ufanya hata wapveze wasulo. Ndo watoto watiti wa rishindi. Numéro 5. Eka ngwa mana wo, wotsofanya wawo wadjisuluhisha. Wo kwado tsaha wandru. Pvala wa mana, wahambia mama, mfulani mafrape. Tsidji ndo pvili mafrape. Tsidji, pvala wa mana, wowo wahambia, ngotsodjo rudi wone watsahana wasulu. Ndebe, wotsono wa, ndo watsahana sulu. Hata ngono mndru harenge bombo, e mwananya hausi uhalili wa mana pvala, wola hairenge. Basi ngotsodjo no mwisizoni harudi wone ndarenge. Ha, tiens, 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 tiens. Wallah. Lazim. Na pvala ye harenge bombo ye, e mwananya hausi, pvaha hausi, wavura na pvala hata, urenge mwananya mndrwadji, wenda hata humnika bombo ndrwadji, wotsorudi wona wola harda pvala ila hadja ngwandzo amnike wola ili wasuluhu tsena. Tiens, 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 tiens. Wallahi lazim, subhanallah. Ni watoto watiti. Na wamane hata, wotsorudi wadjisuluhisha. Wotsorudi wadjisuluhisha. Wola usu, wola la usu, wola, wotsorudi wona. Ah, rendez, pardon, j'ai pas fait exprès, j'ai pas fait exprès. Wola na titi. J'ai pas fait exprès, j'ai pas fait exprès. Ani wola mndrwadji ngu, wola watoto wola watsana. Wone mndrwadji la mwambia, non, demande pardon. Demande pardon, mais wola, pardon, pardon, j'ai pas fait exprès. Ah, basi, wola wana watiti, eka wa mana, wo utsahana, warudi wadjiti na suluhu, wetso wona wapviri 30 minutes, warudi ngwatsabuha. Wofu, wallahi lazim. Nini ngamdjo unambia zo kanyi ndo ziwe. Wetso wona warudi ngwatsabuha. Ndo watoto dahoni. Wa mana, huono hata wola le dzinyo lipvuha lisi pvontsi. Wola hamvuriza. Huono hata le dzinyo lipvuha lisi pvontsi. Wola lili, hata mdzadze mndru areya mndru kiyo. Pourquoi tu as frappé ton frère? Walima hiyo pvala. Tsabu wona wapviri 20 minutes na 30 minutes. Wotsorudi wono ngwatsabuha wadje. Wola yampvuwa le dzinyo, nola yapvulwa le dzinyo, wotsona warudi ngwatsabuha wadje. Warudi ngwendo mbiyo wadzima, pvala wasa wadjisuluhisha, ze ndrongo zihisa, pvala ze ndrongo zihisa pvala. Subhanallah, lazim. Zisa zihisa pvala, kana urenga rancune, uka pvala wende mpvuwa le dzinyo. Ngutsodjo lilwa katula, ce qui a fait ngudjo vungwe mwananya, c'est Ali qui m'a fait ça, c'est fulani qui m'a fait ça. Pvala ndo wakati ula sa hamba, yadje mna wakati yambe le boubou, c'est fulani qui a fait ça. Pvala basi, sha kuna uona renge rancune, wapvire mwezi, wapvire mezi mili, wapvire 3 mois, yadje pvala ndo hwambia ukana, we fulani nde kodoni usa, we fulani nde kodoni uwa, jamais, wotso suluhu ye baina hawo, wadjisuluhisha wawo, yo mengoni mwa ze neema nkuu, yo mengoni mwa ze baraka nkuu, ikao Mwenyezi Mungu hazinika wana watiti, si wandru maduha zika ritsinizo, na hakika eka ngasinizo, ridjoka ngasi mawali, siramba ngasina akili, wekoseye mwananyuho, pvala hasa harwa yaye rancune ila hata bahi. Pvala hata ngapvo wako hambia mndru kana, e mosa, ngudjo ziparisa pvala. Wo Wakomori wamba Waislamu, wo hambia mwananyawo, na mdzadze hawo, na mwanamshe hawo, ukana eka tsifu utsidje ho kaburi. Are eka tsifu utsidje, ba ntsina uhosi. Mwana mtiti, yapvulwe manyo ne mwananya mtiti, wasa wasuluhu wakati ula. Ngwatsabuha, na pvale manyo yapvuha. Pvale mwananya hamsindi hapvuhe manyo. Ye manyo yapvuha. Wasuluhu ngwatsabuha. Sisi ramba ngasina akili. Ramba pvanu ngasina akili ngasi wandru maduhazi. Mndru ngwambiye mwananya ukana, utsiparo ndrongozi. Hata eka tsifu utsidjo madziwe. Hata eka ngamhosi wa utsidje ba ntsina uhosiya. Ukana ye mosa ngudjo ziparisa pvala. Yebo Uislamu ndo. Yapvo ngodjoka undjambe pvoni dje. Na mndru kadjo undjambe pvoni na rancune. Mwenyezi Mungu hamba, "ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا." Mngu ngudjoka utowa ze rancune, wandru wake wananya. Kuna udjo undjambe pvoni ubaliye rancune. Kutsodjuwa baliya haine, undjambe pvoni. Comment tu vas entrer au paradis ? Avec haine. Kuna udjuwa undjiye mbepvoni, pvwadzima na haine. Kena ukiri, hayizo yapvo uwo mswiba mdziro, ya uka siramba ngasina akili, ngarimanao, neze djamaa, neze fami, hata rifanya mezi na mezi. Bo fu mezi, ngapvo malaho, wapvitsawo mwaha watsoula uliani. Na mnambiye zo harumwa GM yapvo. Engwa wanga, ngamdjo unambia harumwa commentaire ka ngwa wandjo kwatswendje. Ngapvo wapvitsawo, tsi ntsihu, tsi semaine, mezi. Ngapvo wapvitsawo maha, ena na dweza mdjomba katsula ule mwana mshe wahe, ne mwana mwana mshe wahe. Ngodjo parisa daho mdzadze katsula ule mwana ya mzaya. Wala nde mwana ya mzaya, ena, katsula uliya. Ye mwana katsula uliya mbaba hahe na mdzadze hahe, ena. Uone mwanamshe mhuu katsula uliye mwananya mwanamshe. Uone mwanamshe katsula uliye mwanamme wahe. Ngwafanyao hata 1 an na 2 ans, kwatsula uliyana. Hata. Yapvo uwo usilamu ndawo. Yapvo uwo binadamu ndawo. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, kayikiri mndru yamane na mwananya yatsimlauliya ya dépenser 3 jours. Mtrume nde yazamba. Yapvo eka udépenser 3 jours, yapvo kutsi harimwa si wa Isilamu. Usauroha. Mi tsi nami nahamba, Mtrume nde hamba. Hamba yo kayikiri Muisilamu, أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Mndru kadji udépenser 3 jours. Ana rangalie sisi ngarimanao ntsunga. Ngarimanao 4 mois. Ngarimanao 5 mois. Ngarimanao 1 an, karitsurongoza. Ndi namna rilio. Wandru waume na wandru washe, ndi namna rilio. Owana no wananya, ndi namna rilio. Owababa no wadzadze, ndi namna rilio. Ze famille, ndi namna. Yaani, subhanallahi, shetwani harindjia, shetwani harangamiza, shetwani haripoteza, haritia nyimani na mivurano, rishindwa no wana watiti, ikao ngwatsingo mana pvala, wasuluhu raha le masihu yedjadja, wamana pvo masihu, wasuluhu raha le tasi ledjadja, ridjuha reundru ngwatsabuhao pvwadzima, ngo pvahano pvwadzima, na pvala wola hapasuwe mwananya shihitswa, wola hapvuwe mwananya ele dzinyo, wola hapvuwe mwananya ishaya, wola hamsindi. Wallahi, ngodjona watoto mndru apasuha dja hata mbaba ngusikitiho. Mbaba nguone mwana yapasuha djau. Mndru ngusikitiho djau, wola yapasulwa shekitswa, hadjoka wola nde mwananya, hasa hasa milihana ye naye, ngwahadisiyo, wallahi ngwatsabuhao, uono pvo tasi wadjuha ngwendo mbiyo, mndru ngushangayo. Ha, wola nde yampasua shekitswa djane mwananya, tsi wola ngwatsabuhao ngwendo mbiyo. Ni alhamdulillah. Sisi, mndru yarendwa naye mbapvi titi, pvala basi. Katswandza bwele dzitso ya mwone, ridjirende uka pvanu si malaika, kapvatsi uko urenda foti, kapvatsi urendo nayi, badi pvanu erreur izo za mwanadamu. Pvanu si wanadamu. Pvanu mimi mdjo djuwa nufanyile makosa, pvahu nifanyile makosa, usiku mdjo koseya, badi pvanu si wanadamu. Si tsi malaika bo watukufu. Pvanu karina udjuwa rike pvwadzima pvwatsina ukanga pvo mndru ya paro koseya mwananya. Hau yafanyila mwananya nayi, yo kena paro kiri. Ukarike pvwadzima kapvo tsofanya erreur. Badi pvanu ngasi pvwadzima, yo nde namna si wanadamu. Hayizo, Mnyezi Mungu narinike ze ndrongo ntsanu zinu, ba hakika ridjoka mawali, eka ngasina ze ndrongo ntsanu zinu, ya wapvasa ngarindjiyao zila ndrongo 10, ikao ngizo 15, ikao ramba ze ndrongo ngizo 25, 25 choses, ikao ngarandzo rizivumbuwe, ikao zo usauver mwanadamu, neze place ndziro, ye ntsihu ya kiyama, risareleza, ye ndrongo idjoka huhifadhwi, ikao mndro wa jahannama ngwandzo udje uhurenge, releza ndrongo hindri idjoka huhifadhwi, rieleza djana ze sadaka uko utowa, rieleza ndrongo zindji, ze twabia ndjema zahaho, rieleza iko uhifadhwi mndru, eka mndru ngwandzo umri wahe uke mwindji, neka ngo ufwe sakaratul mauti ze douleur zipvunguze, rieleza izo mndru yakofanya duniani pvanu, ye mtrume yayivumbua, releza ho kaburini, eka ngwandzo mndru uhifadhwi neze adhabu za kaburini, releza o udhu udo tawaza ndro, ridja rihweleza, eka ngwandzo mndru uhifadhwi ne maza ya mazetwani, udo vumbua Mngu hakuu, rizeleza, releza ye place, mzindji razeleza, apvasa yinu rindjiya opvahanu ndapvapvi, ndeka mndru ngwandzo yanikiwa ye livre, harimwa ye mengoshi, ye ntswa kiyama mndru ngwandzo yarate, ye livre, eshiyo shahe yanikiwa ye mengoshi, e ndrongo hindri ni mndru akohifanya duniani isauver mndru, nane ka mndru ngupveniwa ze ndjema ne zembi, zembi ngazandzao zishinde, zembi za nyengi, trongo ntrini tsohifadhwi mndru yapvo, neka mndru ngwandzo apvire harimwa sirati, mndru nge karibu na urate, ndrongo hindri ni djo utuliza mndru ye roho yapvire, neka mndru hasa apvira harimwa sirati harwari ya ngwendo, e ndrongo hindri ni djo hifadhwi mndru pvo hari yapvo, ngarindjiyao harimwa zila place zilo très, très dangereux, ili ridjuwe zabidi rifanye hunu duniani, Mnyezi Mungu yarihifadhwi, hayizo ngaritowe Fatiha pvasa yinu, ili ridjuhe harimwa e Boeing numéro 43, harimwa e Boeing numéro 43, au nambe 33, nde numéro 43, tsi 33, sha numéro 43. Watukufu, hautowe Fatiha e Boeing djuhe ukaza miniti ngizo ntsashi, ngamdjoka ngaridungo ziya 22 heures ngariziyao, karitsudjo udépenser 22 heures, sa rizamba, eza djiri Komori, ngentowe Fatiha o wakati nizamba wo unu, na kahandise darasa, ndo ukana ngapvo Mkomori, mwananyasi wambwa Abdallah Abdou Hassan Agwa, hazingarwa ne sirikali ngudjihundro ho gendarmerie. Izo nde ze ndrongo ikao zidjiri Komori o wakati unu nizambao, esheleye o wandru wahe eri darasa, watsudjuwa ezipvirao Komori, mi handza nimwambiyeni, izo nde ze habari zadjiri Komori o wakati nizambao unu apvasa yinu, Nimdjuliza wuni, kapvadjapvira déjà même pas une heure de temps, rangu ze habari zadjiri o wakati wunu, nimwambia woni, rindjiao harimwa ye épisode numéro 40.